Estadus Unidus Amérika sei ajuda konkretiza prioridade governu nian iha Timor-Leste. Embaixadór Estadus Unidus Amérika iha Timor-Leste, Tom Daley, hasoru malu ho Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, hodi ko'alia kona-ba prioridade governu entre Timor-Leste ho Estadus Unidus Amérika. Iha sorumutu ne'e, ko'alia mós kona-ba impaktu husi kooperasaun bilaterál iha área defeza, seguransa, inklui dezenvolvimentu. We discussed the priorities of the government and how the United States can help support those. No, ami halo diskusaun kona prioridade governu nian, no oinsá governu Estadus Unidus bele, saida mak governu Estadus Unidus bele halo, hodi ajuda konkretiza prioridade nian. We also discussed the impact that our bilateral cooperation has in the areas of development, defense, and security. Entaun, ami mós halo diskusaun kona-ba impaktu husi kooperasaun bilaterál ne'ebé ke ami iha ba iha área kooperasaun ne'e, iha parte defeza, seguransa, no mós dezenvolvimentu. And we also discussed the impact of USAID, the Peace Corps, and the Seabees on Timor-Leste's social, health, economic, and cultural development over the last two decades. No, ami mós halo diskusaun kona-ba impaktu pozitivu ne'ebé ke USAID, Seabees, no mós Korpu da Paz halo ona ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian iha área sosiál, ekonomia, kulturál, no mós seguransa nian. Iha pergunta? Entretantu, Estadus Unidus Amérika, liuhusi Millennium Challenge Corporation, hala'o ona programa iha Timor-Leste, no iha tinan kotuk, MCC ho governu Timor-Leste asina ona akordu kompaktu hodi implementa programa sira-ne'e iha Timor-Leste. Kompaktu ne'e asina ona ho durasaun tinan 5, no Estadus Unidus Amérika sei kontribui osan ho montante millaun 420 dólares amerikanu. Corporation has begun their program here. Last year they signed the compact between the MCC and the government of Timor-Leste. Millennium Challenge Corporation halo ona ninia programa iha ne'e, no iha tinan kotuk, entre Millennium Challenge Corporation ho governu Timor-Leste asina ona akordu kompaktu ba hodi implementa iha Timor-Leste. The compact is a 5-year program, and the United States will be contributing $420 million. Kompaktu ne'e programa ida ho durasaun ba tinan 5. No Estadus Unidus Amérika sei kontribui dolar amerikanu millaun 420. No durante tinan 20, iha Timor-Leste, Estadus Unidus Amérika gasta ona millaun 320 hodi implementa programa dezenvolvimentu hanesan konstrusaun eskola iha Timor-Leste. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.